Tuni hi February tarik 1, lha khat chu ahung kichai tan. Iti hinkho iman u nam, Pathen dei banga hinkho iman u hinam, Pathen ikisihsah uvam, ahilouleh eihon naitoh nauva ikisih uvam, gel leu hen. Phat che dan hi aganga gang hitan, tukum, kum thah iti vauva hi hung kichai vah kit ding ahitai. Hijeh chun Pathen ithangvah uvin, adeh deh a lha thah imusah jeh uvin Pathen ithangvah kit uvin. Tuni i topic diu hi alen alen ahin, ahivanga hi Pathen in ipi ham eiseipeh nom u. Tu jingkah a topic a kadei chu ipi ham tile, Pathen hi ipi dinga asemsa chunga hi kisih ham ti hi ana gelkhom u hitin. Topic chu gave leu chun, Pathen hi ipi dinga asemsa mihemte eiho chunga hi kisih ham. Pakai in Pathen in leiset asem chun apha e, ahoi e, apha e atin. Ahin mihem ahin sem chai a, mihem hi avet na hile, kakisih e ati chu. Hiche hi lainat umtah thu ahin. Eihon Pathen lunglam ihet lou jeh uva, nomtah a hi ithoh thoh a hinkho iman u ahin. Ahivanga Pakaiyin eivet teng uva le, nang kasem lou, nang kasem lou, kakisih e, ati ding khu lainat itobang um hitam. Hiche hi chate hon het lou diu ahi. Nu le pa te hon vang themkhat Pathen in agel chu point khat ham themkhat chu ihet mai thei. Ajeh chu Bible a hin aseiyin, Pathen in asemsa mite ho chunga hin akisih e ti hi Bible a kisun ahi. Hiche het theina dinga chu minu mipa te ho hi ivet na hile, numei pasal hi ivet na hile, akijinei masanga hi agreement khat um ahi chu. Kinoptona, kicheng hitin, insung sem hite kitina khat chu agreement um ahi chu. Minu mipa kati, ahilouleh pasal numei. Ahin tulai a kivet na hile, kinopto ta a, kicheng hon ta a, akichen jouva, cha ahin nei a, cha ahin nei jouva, numei pasal ahilouleh minu mipa, ipi dinga kakijinei ham tia kisih tamtah um chu. Leiset a hi kati. Eiho lah a jong hin, eiho lah a jong hin khat le khat hi, mai le mai, thutah sei u te, interview kibol hadang le, mi atamjon tuni a hi, kakijinei in anop dan ti mi ijat ham. Kakijinei a pat a, kei vang kakisih khapoi ti mi ijat um diu ham. Koima um hih ve ta. Ajeh chu leiset hi chonsetna gam, chonsetna lha, alhusa leiset gam ahi. Ahin lainatna um chu ipi ham tile, minu mipa hi Pathen cha ahilouva ahile, akisih ahile, kikhen thei hon chu. Kikhenna kiti hi ipi ham, nupa akinopto lou jeh a hi, divorce kiti, akijineina paimanga kikhen loi um chu. Hiche ho tobang chu ipi ham, akisih jeh a, kijinei kisih jeh a kikhen ahi. Kisih hile, kikhen jong kikhen lou ding. Hijeh a chu iga ve le hen, ipi dinga kisihna um ham, gel leu hen. Mi jouse akisih lou leiset a um lou chu. Ivet na le Pathen jong hi, Pathen chu kisih thei lou ding chu atahtah chu. Ahivanga Bible a hi Pathen akisih e ti kija chu. Hijeh chun tu jingkah hi, gelkhom le minu mipa te vang, Pakai Pathen in kakisih e ati khu, themkhat point khat ham ni ham nahet mai thei u hin. Chate ho vang ahet lou mai thei u hin. Ahi tu jingkah hi seinom chu ipi ham. Pathen hi ipi dinga kisih ham ti hi kakhol ahi. Koimacha hi akijinei masanga hina, eini hi akikhen dingin kijinei te ti um am? Lainat umtah kasei hi. Leiset a hi, eimite jeng jong, tua hi mi umchan, khanchan, Pathen helou ho umchan, Christian lou ho umchan, kitho gam tah chu. Tunin eini kicheng hitin, aboi phat le kicheng, kikhen tate ti a kijinei mi jong ijat um am? Koimacha akijinei ahi, tonsot a dinga kijinei hi chu. Chomkhat a dinga kijinei hilou chu. Hijeh a chu mi hi ahung kinopto a, ahung kijinei phat le hin, tonsot a athi tokah dinga kijinei hi chu. Hiche Pathen sem, Pathen natohna ahi. Hijeh a chu minu mipa te ho jong ahung kijinei jou teng le, cha anei a, agenthei phat le, kisih chu. Akisih phat le ipi abol uvam? Ipi dinga kakijinei ham? Question tamtah hi aseidoh lou vang uva, lungthima min Pathen aneilou jeh uva chu lungthima um chu. Hijeh a chu Pathen in mi asem ho chunga hi ipi dinga hi kisih hitam? Kakidoh chu kei jong, kahinkho hi Pathen in nahinkho kakisih, kasemsa. Ijat vei ati ding hitam, leiset a hi. Hichun Bible a kimu hi akisei hin. Genesis bung 6 chang 5 chang 6 chu ivet na hile, leiset a hi, leiset a cheng mitin gitlou le niseh a thilse jeng agel u Pakaiyin amudoh tan, Pathen in mihem asem a, leiset a achensah akisih in ati chu. Alung ana behseh jenge ati chu. Pathen alung ana val behseh e, ipi jeh ham? Mi ho hi avet na hile, mitin ho hi agilou val behseh uvin, niseh in thilse jeng agel uve ati chu. Thilse, thilse agel. Thilse abol jeh u ati masat lou Bible in. Thilse agel uve ati chu. Mi hi achonsetna le, nachonset ati a, angoh thei, adem thei. Nachonset jeh in kalunghang e ati thei chu. Bible hi hoitah in sim leu hen, Pathen alunghanna amasapen akisihna hi ipi jeh ham tile, thilse agel uve ati chu. Min thilse agel a le, ahung potdoh ding chu apha khat cha umlou hi chu. Pathen lunghanna ding seh seh hung potdoh ji hi chu. Hijeh a chu ihetsau hijongle Bible in Jeremiah bung 17 chang 9 in ipi asei em? Mihem lungthim hihen, mihem lungthim ho hi kahethem momo hi e ti ho chu ta chu. Tulai a video ho neocha cha clip ho vel. Kahet tu chunga tulai um chan hi kahethem momo hi e ti. Naja uvem, namu kha uvem? Hiche tobang hita chu. Mihem lungchang hi phamo val behseh a, hetthem thei ahi mong mong tapoi ti chu. Hijeh a chu Jeremiah in jong asei chu ipi ham? Hiche lungthim hi koin ahet thei ding ham? Lheplhahna dimset. Thildang hitobang aumpoi. Lheplhahna dimset ahi ti chu. Anasa behseh tan, koimachan aboldam thei jong ahitapoi ati chu. Boldam thei hitalou, lungchang damlou, lungchang lungthim phalou atina ahi chu. Hiche hi kivetna le Pathen in eivet u chu, leiset a um ho hi, mipite ho. Tun jong kaga gel ji hi chu. Fellowship hi Pathen in ahin ve in, amite ho hi kalung alhai, alhai tangai e ati ding ham ahilouleh, amite ho hi alungthim aphapouve ati ding ham? Hiche hi lainat um tah ahi. Pathen thu hi min ahet cheh cheh a le alungthim hi theng cheh cheh ahin, eihon Pathen thu ihet cheh cheh uva ilungthim hi theng mo cheh cheh ham ti hi kalunggim hita chu. Ajeh chu ei jong kihe hi, ilungthim phatlou dan chu kihe a, Pakai koma kibel a, Pakai in ilungchang aphalou chu alahdoh teng ahile, iti alungthim phalou chu um nalai ding ham? Pathen in athisan a eisop theng u ahi ahile, ilungthim u chu Pathen in angaidam ahi ahile, kikhel ding hita chu. Hiche jeh a hi Pathen in ahin vetna ipi asei em? Leiset a mipite ho hi lungthim hi ase val tai ati chu. Henge gampam a leiset mihem te ho chu seiset thei jong ahipoi, dem ding jong ahipon, Pathen anei lou jeh u le, Bible ahet lou jeh uva, amaho chu achuting ding bou ahitan. Ahin, eiho, Pathen thu a kihil jing a, Pathen thu a kivah jing a, eiho ichuti uva le, midang ho chu ipi ti ta diu ham? Hijeh chun Pathen in asemsa chunga hi kisih chu. Laina hi chu Pathen hi atheng ahin, thutah ahin. Hijeh a chu adihlou, aphalou, avet tenga, amu tenga le, alaina val behseh a kisih hi chu. I umnau leiset hi veleu chun, thilpha sanga thilse hi hat jo hi chu. Vannoi hi veleu chun, chonsetna hi val mong mong hita chu. Ajeh chu eiho ahung peng chate ho jeng jong hi security um talou hi chu. Ama hi, naosen hi, hung len intin, Pathen in kidang tah a phatthei boh ding ama hi, hinkho thengsel aman ding ahi, tina thei talou chu leiset. Ajeh chu environment, i umnau, itobang mi phatah tah jong chu, akivoppi, aheng akom, thuphalou, hiche ho jouse amu tenga le, atoh kha teitei hi chu. Hiche environment chu phalou hita chu tua hi. Hiche jeh a chu Pathen in mihemte hi avetna le, kisih chu ipi dinga kisih ham? Alungput u, alung athin, alungthim athen lou jeh a laina hi chu. Hijeh a chu ipi sei ham? Genesis bung 6 chang 7 chun ipi sei ham? Mihem hihen, ganhing ho hile, tol a kithol ho le, chunga leng vachate geija kasemdoh, kakisih behseh tai, ati chu. Kakisih behseh tai. Bible hi sim leu chun, lainatna ngen ngen hi chu. Hijeh chun kasemsa jouse, mihem geijin, leiset a konin sugam tange. Sumang tange, ati chu. Tuni i ngai diu hi, tijat um tai. Pakai in asei hi, hiche hi mihem sei ahipoi. Sumang tange, sugam tange. Mihemte lungthim set jeh a, alungput u adihlou jeh a chu, agel jouse hi aphalou ngan ngan agel tah jeh u ahi Pathen in. Ipi kana ding ham kasemsa. Sumang intin. Leiset a um le, chonse cheh cheh utin. Kana lou sanga chu sumang tange atia. Eihon, hiche thusim in ijah u, Noah te kong thusim chu. Hichu hung sohdoh ahi. Tuni hin, eiho jong, itobangin Christian hiutin. Mi lah lah Christian kahi, tiutin. Kapengthah tai jong tiutin. Baptize jong ijat vei kabol tai tiutin. Ahin, nalungthim akikhel louva, Pathen in alungthim phalou jouse chu nalah mangpeh louva, nahinkho lui chu aman louva ahile, thakhat chat hi. Pathen in kisumang le phajonte ati. Lainat umtah ahi Pathen in tuni a hi iseipiu hi. Hiche jeh a chu Pathen in lungchang atheng lou ho hi, lungchang thah kapehdoh uve nangho hi ati hi chu. Tu jingkah a hi, houin hi mo keikei ahipon. Ahipoi. Ipi dinga houin na keikei ham? Houin na keikei uva nang, nanung kile phat le, abep bep nahi uva le, ipi kana ding ham? Chusangin, tuni in, nalungthim aphalou ho jouse kalahdoh peh nom in, lungthim thah kahetpeh nom e ti hi, Pakai lunglam hi chu. Ezekiel bung 36 chang 26 asei chu ipi ham? Lung thah, thin thah napeh uving ting, nalung u songtum banga tah chu kalah mangpeh ding, thununna lungthim kapeh ding nahiuve ati chu. Ilungchang u ilungthim hi songtum, lungtah tobang ahiuvin. Hiche ho chu kalahdoh peh phat le chun, nalungthim u nem tantin, alungnem ho chu kineosah uvin tin, akineosah ho chun Pathen thu hi alah thei u chu. Mi kiletsah hon Pathen thu hi alah thei mong mong lou chu. Hiche ding jeh a chu lungthim tah ho hi Pathen in ken kasuhnempeh lou uva le, nangin jong najo lou ding ahi ati chu. Kasopite ho, tuni serious mong mong hi. Ajeh chu phat hi aboi aboi hitan. Amin mina houin hung kai ho vang lainat um tah ahi. Ajeh chu phat hi hahsa tah a genthei tah a ihung u hin, Pathen hi ikihoulimpi ding hi Pathen adei ahi. Chea chu Pathen hi ikounau hi themkhat beh ihet ngai ahi. Pathen nakouna hi Christian hin atin seh seh hilou chu. Pathen ikounau hi houin kai kai jeng uvin ati hilou chu. Houin kai kai jenga alungthim dihlou jong um nalai. Tao tao jenga alungthim kikhel theilou jong um nalai. Hiche ho chu Pathen in akidah ahi chu. Hiche ho hi ilah uva, eiho, eimite society sunga hon dimset hita chu. Eiho lah a um mi katina ahipon. Thusim tamtah um hita chu. Minu khat hi, taona a chairman ahi ti chu. Najah kha diam kahe in, thusim kajah ahi. Chairman ahin, apon, apon tho ahi. Taona nikho tile, amasapen a ana pang jita, ima jouse hi pan ala, min avetna le, vantil tobanga amu hi chu, ahivanga chu. Ahinkho kikhel lou chu. Hiche tobang hi hetthei hi, ihet thei lou ding chu. I society uva um hi chu. Ajeh chu, Pathen hi kiselna anei a, ama kikhelna dinga Pathen ahou ta. Hiche tobang hi chu pohnat um e ti chu Bible in avetna hile, kakisih e ati ni chu. Hiche hi mi jong seipou tin, eiho jong kive leu hen. Pathen in thu ijah ho, Bible isim ho, Pathen iseipeh ho hi, ijui uva le chun, Pathen kipah ding chu. Tua Pathen hin, nahin jong kakisih e ati ding hi tijat um ta chu. Pathen akisihna ho hi veu le. Ahin, lekha them ho, Bible ha sim a sim ho, Pathen thu ha ngai ngai hon, kathusei hi, kinelna tamtah jong napohdoh thei u hi. Ajeh chu, Pathen hi mihem hijeh a kisih thei ham, kiti jong question um chu. Pathen hi mihem hilou chu. Mi tobang, eiho tobang hilou. Pathen hi Pathen ahin. Koima sem ahipon. Ama le ama ana um ahin. Ama hin leiset hi aumlou ho hi aumsah ahin. Nang jong ana umlou. Kei jong umlou. Ahivanga Pathen iumsah u. Hichu Pathen thahat pen, leiset sem, eiho jong eisem u, Pathen thahatna chu. Hichu ahin ahile Pathen ipi dinga iti kisih thei dem. Number bung 23 chang 19 a khu sim leu chu. Pathen chu mihem banga jousei ahipon, mihem banga lungkhel lele thei ahipoi. Athutep chan amolso in asei le kiboldoh jeng ahi ati. Pathen hi mihem tobanga lung akhel lele ahipoi chu. Mi banga eiho banga eiho ikisih banga Pathen hi kisih lele thei ahipoi. Ahin ipi dinga Pathen hi kisih ham. Pathen asei a le, thil khat asei le, um in ati le, um jeng. Thahat dan chu. Leiset hi um hen ati le, um jeng. Ipi jouse hi Pathen thahat dan chu aseina ahi. Hichun Pathen in, kakisih e ati pa khu hoitah a heleu hen. Ipi dinga asei ham tile, Bible in asut dan hi mihem pao alah ahi. Mihem min ahet theina dinga mihem pao kijang ahi. Ipi ham mihem pao kijang chu, Pathen in miho, eiho banga hi lung kikhel lele Pathen ahipoi ti chu. Ahin Pathen in mihemte hi alungthim seval behseh a, aman asem hi apha dinga asem ahin, Adam le Eve jong chu apha dinga asem ahin, ahin choice apeh chu ipi ham Pathen in akilhen in, hilai a hin hiche neh ding, neh lou ding aumin, kilhen in, atipa khu freedom, chamlhatna apeh ahin, hiche chamlhatna chu Pathen in acontrol lou, amaho chamlhatna apeh, mihem. Hiche a chu nangin nadeidei kilhen in, ahivanga natutu na at ding ahi ati. Hiche a chu miho hitia hi chamlhatna apeh a le, mipi ho umchan hi avetna le, adihlou, athenglou ngan ngan ahi phat a hi Pathen kisih chu. Ahin Pathen chun ahet lou jong hilou pi chu mi ahet hi chu. Ahet vanga chamlhatna ipeh u hi chu. Pathen aphat dan chu kati. Eiho hi soh banga, soh banga ikan lou piu chu. Chena ihen lou piu chu. Kilhen in. Ahin khatvei teng le nabol jouse thutanna um ding ahi. Ahet chu, asei chu. Hiche na dinga chu, minu mipa te hon jong, eihon ichate ho hi, bol hih in, che hih in tia, choice ipeh jiu chu. Nache a le hiche aphalou natoh kha ding tia. Ahivang ichate ho hi, eihon nasatah a ihil jiuva, amahon akilhen, akilhen lou chu, amaho thuthu hi kit chu. Hiche banga chu ihet theina dinga kaga sei. Ahin chate ho chu avadoh popo a, ahilouleh aphalou abol nana ahile, ilunghan vanga, ilaina hi chu. Hiche lainatna pa khu kasei, Pathen jong laina hi chu. Kasemsa hon, hitobanga hinkho aman hitam. Hiche dinga kisem a, hitia hi aum tauve tia, laina a kisih a, ana kisem da talou kiti chan geiya um chu. Hiche na dinga chu sopite ho, eihon jong igel ngai ahi. Pathen lungthim hi ihet ngai ahi. Pathen hi banga ikhohsah uva, ahivanga eiho inu, ithuthu uva, eiho inop nop uva hinkho iman diu chu, Pakai laina a kisih thei chu. Hichun Saul lengpa umchan hi ve leu hen. Hiche hi First Samuel bung 15 chang 11 a kimu ahin. Saul leng kachansah, kakisih tai ati hi chu. Athusim he ho jousen, Saul lengpa hi Pathen in ana lhen hi chu. Pathen in Samuel in thao aganu hi chu leng dinga. Akineppi hi chu me. Nang leng nahung hi ding, Israel te ho chunga hoitah vai nahop ding ahi tia kinem tah a Saul lengpa hi atundoh hi chu. Ahivanga, aumchan hi vetna hile, Saul lengpa hi ahung leng ahung chan a, thahatna power ahin choi phat na, thahatna anei phat na, ahung nasat sat phat na hi, Pathen hoilai um ham, khohsah talou. Pathen in adeilou, Pathen in bol hih in ati u. Athu thu a hinkho naman a, abol nom nom na bol hita chu. Pathen lunglam hol talou. Pathen in hiti hin bol in, nang hiti hin che in, ati ho jouse jong, kei jong lengpa kahi tia kiletsahna hung um ta. Pathen in phatthei abohna ho sumil ta. Ipi ti tam ajo jona, Pathen in ipi asei em, Saul leng kachansah ahi, kakisih. Samuel hi, Pathen mipa, themgao Samuel pa hi, Saul hi, aumchan chu avetna le, adihlou phatna, laina ma behseh a, jana imu lou hila, Saul dinga taona anei hi chu. Kasopite ho, eihon ihet lou vang uva, Pathen chate hon ijat vei taona namanpi ham, mitlhi puma, nanga dinga, keia dinga taona min ijat imanpi ham. Isuhmil gang ta chu. Hiche jeh a inop nop a hinkho iman tau. Eiho thu thu, eima dei bang banga hinkho kimang ta. Kineosahna kiti hi kimu talou chu tua, tu khanga kati. Lainat um tah ahi chu. Pakai Jesu jong tua hi, apa koma atouvin, apa jeh lama hi atouvin, nangho dingin tao tao jinge ti hi Bible a um chu. Pathen hi Pakai hi mo um hilou chu mi. Eiho a dinga, eiho ivet uva, imitmo uva, idihlou uva, athenglou ibol uva le, lainat a Pathen hi kap ahi chu. Pakai hi kap chu. Hiche hi minu mipa te hon experience inei soh kei. Ichate ding, ji ding, insung mite dinga kikap ma kitao uva, hiche hi ihet soh kei diu. Ahin tulai hi sum le pai, neh le chah, sil le chen, leiset, mihem te ho umchan in tho phah uva le, hiche ho hi mang cheh cheh, mang cheh cheh ding ajo jo del, vannoi mite tabang iti diu ta. Noah te khanglai a mihem te ho umchan tabang chu ijui diu ta chu. Hia chu Pathen in Saul hi leng ana chansah hi kisih hita chu. Hiche kisihna hi ipi ham, Saul in thu ana ngailou jeh hi chu. Alungthim adihlou jeh hi chu. Kei, ken jong kabol thei nai. Hitao hijongle, tha kanei e, kasepai ho dimset ne. Thingnoi mi ahilou le, tulai eiho kisuan nau. Thingnoi mi ho, nam natong ho, inei nauve, lunggel tao ngai talou chu ti tabang chu. Front line a, buffer zone a, duty post, volunteer dimset na, kichatna ding umpoi ti tabang chu. Saul lengpa umchan hi. Army tamtah anei ta, kicha talou. Pathen in, bol in ati ho, bol nom talou. Ama athoh thoh a hinkho aman. Hiche Pakai Pathen lainat hi. Mi ijat, inam sunga dinga, mitlhi puma tao mi tam talou chu. Gal kichai tama um ta chu la. Taona mang te tia le, koi ham athanom? Thanom koi ham? Khangdong ho thanom uvam? Gal sat ding thanom uva, tao ding thanom lou piu chu ni. Tichun avetsahna chu Saul lengpa umchan itho ta. Hiche Pathen lainatna, Pathen lungsatna, Pathen lunghanna chu. Eiho Pakai a ikison diu chu Pathen in adei. Hia chu Samuel, khatna Samuel bung 15, chang 35 jong chu asei chu ipi ham? Samuel ahin laisin, lengpa Saul chu akimupi kit tapoi ati chu. Lainat val behseh a lengpa toh kimupi ding jong chu nom talou chu. Pathen mipa hi anasat dan chu, lengpa hi athoh athoh a um phat na hi adon talou chu. Hiche lainat um tah. Ipi dia adon lou ham, kisei jongle abep bep ti tabang hi chu eiho pao kisei lou. Ahin Bible asei chu ipi ham, Samuel in themgao hi, Pathen mi ahi jeh a chu, Samuel in Saul lengpa apul adou hi chu. Ajeh chu ama in thao aga nu hi chu la. Thao anu chu ahina dinga ana ga nu hin, ahin tua hi Saul in ama adei bangma hinkho aman tah jeh a chu aga vil nom tapoi, ajeh chu thu nom talou. Mihem hi Pathen ahet jou a, apengthah jou a jong, Pathen in hoitah a akouna asuhdih nom a, akhohsah lou a le, Pathen in jong ajo jo in nasoh soh soh to kitina phat khu hung um thei chu. Pathen hepina phat ahi jeh a tuchan geiya hi Pathen in phat apeh u hin. Khatvei teng le kisih jong leu hen, Aphat um talou ding chu. Saul lengpa jong chu, Pathen mipa Samuel in jong avil tapoi ti chu. Ahivangin apul adou ve ti chu. Laina ahi chu. Hijeh a chu Pakai in Saul lengpa apansah, lenga apansah chu akisih e ti chu. Tunin eiho jong gel leu hen, eiho jong Pathen cha ihiuva ahile, Pathen akipana dinga chu iti hinkho iman ding ham ti pa hi ikhohsah diu chu. Hichu ahilou tengle, inop nop uva ichon diu, mi umchan chan ithoh diu, mi abol bol ibol diu, chuphat chule, hoilang igei jong ihet talou diu chu. Kapha nai iti diu chu. Ikison nalai diu. Ikihil nau hi mo thu ahipoi. Ajeh chu thu le la phatalou hi. Warning a warning, Pathen in warning apeh hin nasa nom a sot tahi. Tuchan geiya Pathen ahung lou chu bou ahipoi. Warning ahung kipehna hi sot ahitan. Noah khang tabang. Noah hi warning hung kipeh hin, ahin warning ahung kipehna, ahung sona ding, thutanna hung kiso ding chu kum 120 lut ahi chu. 120. Ipi dinga kum 120 chu lut ham tia le, kong kisui chai lou chu. Pathen in Noah te hi anga tho jing chu. Kong ahung kichu chai chai a chu 120 years jou a Pathen in go ahin jusah pan. Pathen in anga chu ahet soh kei chu phat in. Hijeh a chu, hilai a hi Bible in ipi asei em? Khatna Samuel bung 15 chang 3 chun ipi asei em tia le, ipi dinga Pathen chu Saul lengpa chunga hi chubanga lunghang ham? Ipi dinga lunghang ham? Ipi dinga Saul lengpa hi kakisih e, lenga kapansah ati ham? Hiche a reason chu. Ajeh chu hiche hi ahi. Khatna Samuel bung 15 chang 3 chun Amalek te hi, Amalek te galsat in anei agou jouseu hin sumang hel in, Amalek te hi gal gasat uvin lang, anei agou jouse hin sumang hel in, imacha khen bei hel in, khen hin bol hih uvin. Numei hen lang pasal, chapang le naosen jouse jong, bong ho le kelngoi te, sangong sao te le sangan jouse that gam hel in ati chu. Hiche hi Saul koma Pathen in thu apeh chu. Hiche hi a reason, ajeh chu Bible sim ho jousen nahet diu hin, amasanga history tamtah um hin, athusim hi ivet na hile, Pathen hi Amalek te chunga lunghang hi chu. Ipi dinga lunghang ham tile, amahon Israel te ho hi ana attack ana bol hi chu. Gal ana dou uva. Jing man lou hel a, Israel achate ho gal ana bol jeh uva chu Pathen in Amalek te hi sumang hel tan. Na sumang lou uva le, khatvei le na gal a hung pang kit hi ati hi chu. Hia chu Saul in Amalek mite ho chu atha soh kei a, atamjo. Ahivanga ama in ahoi sese ana kipui hi chu. Sa ahoi ho, Pathen in sumang in ati ho chu, hiche ahoi nalai jeh, hiche hi Pathen a dinga kamanchah ding tia, kelngoi ho hen lang, bong ho hen lang, thil ahoi ho, gancha ahoi hoi chu ana kipui a, lengpa jong, alengpa ho jong, Amalek lengpa atha lou chu, ahin kaitho chu. Hichun avetsahna chu ipi ham, Pathen in asei ho ajui lou jeh a chu Pathen achunga lunghang chu kisih. Tunia dinga lhagao lama gel leu hen, mi gathat in ati lou chu Pathen in. Eihon itha diu, eihon ibol diu chu, ilungtup diu chu ipi ham tia le, Pathen in nasunga namilui ho, atheng lou ho, nalungthim phatlouna ho, Bible in asei banga, amite Pathen in, kamite ho alungthim aphatlou jeh a, kasemsa ahivang, kakisih e ati chu, ilungthim ho, imilui ho hi, sumang uvin ati chu. Eiho Pathen in kisihna eipeh uva, kisihna inei laise uva, inei laitah uva, Pakai, mi chonse, kachonse ho ven, hiche che hi, hiche che hi, hiche che hi tia, iphon uva, song tabanga, khat khat a ilahdoh uva, ipaimang uva, ahivanga, hiche vang hi. Aneocha khat ahi, chomkhat koi ta ding ahi, itiu ho chu Pathen adeilou ahi chu. Hiche jouse hi chomkhat, chomkhat kikoi nalai nge. Jou mi jouse seiyin, jou seilou a iti kahin dia, tia hi jou chu kithat talou. Kikoi hita chu. Ikoi ahile, hiche jou chun, nalhagao hinkho hi asuhset deh ding ahi tia, khonung tengle atia, Pakai in, Pathen in, Saul lengpa koma asei banga hi, eiho koma jong hi, nalungsunga hin, hiche neocha nati ho chu, khatvei tengle, hung len cheh cheh a, hiti chun nalhagao hinkho asuhset ding, ajo jona, natahsan kisan, mang thei ahi ati chu. Aneo alen, eiho ikhen. Chapang ho ding seile, hiche hi ingai jong, ingai nom tapouvin, ahivanga. Tulai a lekha sim chapang hon, dongma anei ho khu gelpeh leu chun. Amahon ahet lou chu. Hiche dongma chu, tua jong eiho fellowship mite ho jong, kaja jiji ta. Koi ham, dongma nei chu, chonset lou pi chu ne. Kon chonset ahi ti ham. Dongma nei chu chonset hilou. Ahivanga, dongma nanei phat le chonset nabol chu chonset hi chu. Nahet thei uvam. Dongma nanei chu chonset hilou. Nanei jouva, nahin bol ding ho, nasei ding ho chu chonset hi chu la. Ajeh chu kijinei jong kijinei lou lai ding. Kijinei ding helang chun khoh ahi. Nakijinei ding jeh a chu, nalampi nasem ahi ti chu hetthei ahi. Chapang chacha. Dongma anei chu ipi ham. Neocha khat chu mi chonset hilou chu la. Friendship, best friend. Best friend a pat a chu, ola, ajo jona, i society uva jon thanhoi kiti chu, chu hung kipat na chu. Hiche ho jeh a hi mi tamtah boi hi chu. Khangdong ho bong hi chu. Neocha khat. Imacha hilou. Hijeh a chu tua jong hi, Saul lengpa in hiche mama, hiche Pathen a dia kilhaina ding hi, hiche hoitah tah gancha in kikai hi chu mi. Ahin Bible asei chu sumang hih le nati chu. Tunia hi Pathen cha ihiuva le, aphalou jouse suhmang dinga Pathen iseipiu chu. Kikoi nati lou pi chu. Hiche neocha khat nati pa chun, hiche chun, nahinkho ahin suhset ding hi Pathen ahet chu. Ajeh chu hiche neocha khat chu hung len a, hiche chun gul banga nachuh ding chu. Ajeh chu, ilungthim u hi phatalou chu. Ilungthim u hi, eihon jong ikihet them theilou chu. Sam jihpan asei chu, Pakai neikhol in, kei jengin jong kalungthim kakihet poi ti chu. Lhaplhahna a dimset kahi, neikhol in, ama kikhol lou, Pakai akikholsah jeh a chu, adihlou ho chu, Pakai in ahetsah ahi chu. Hiche jeh a chu, ahet jeh a chu, Pakai koma kisih a, Pakai nei ngaidam in, ati thei hi chu. Hiche kisihna pa khu, athutah a kisih ahi jeh a chu, chonset abol ho chu, abol kit talou hi chu. Tua eiho society uva kisihna u hi, achunga kisih hi chu. Mi vet dinga kisih hi chu. Min imu phat le kiphatsah. Min imu lou phat le thu thu. Hichu kisihna kiti lou chu. Pharisai umchan. Kitho hilou chu. Hijeh chun Pathen in tunia hi aphapoi, adih poi tia nalungthim a Pathen in nahetsah ho jouse hi sugam in, sumang in, that in ati. Kikoi hih in, sumang in. Iti sumang diu ham? Pakai koma ikisih uva, ngaidam ithum uva, Pakai, hiche ho hi nei lahmang peh ding. Pakai in aladoh peh ni ni chu um tahih ve ta. Tulai hi eihon ahithei lou ngan ngan a ingaito ahin. Iti hinkho theng iti kaman thei ding ham, iti uva, ahivanga hinkho theng manna ding lampi a iche lou chu. Hichu hithei, ahivanga kiche nom lou chu. Bible oja pu khat kanei uvin. Aman asei chu, ven, tulai khang hi, ima jouse hi, ivat jouse hi, aphalou ngan ngan tabang a um tai. Nangma in naki choose lou uva ahile, mobile ve taute. Mobile a khu apha nahol hol le, ase chu akikah hung kijap teitei chu. Advertise hung tave ta. Ahilou lou hung potdoh ding chu. Chuphat le chun, iti handle nabol uvam, iti abana nache uvam, navet dan am, ahilouleh na cancel am, ahilouleh hita chu nachepi am. Hitichun, koi nahi nakihet ding ahi ati chu. Ajeh chu, amaho khanglai a hi, amaho khanglai a hi, mobile umlou, imacha umlou ahi. Tehse hita. Oja pu hi. Aman asei chu, keiho khanga bon imacha umlou, lekha jeng jong, lekha phalou jong kive khalou ahi ati chu. Lekha, film, picture ho jeng jong kive ngamlou ahi ati chu. Skip kibol hin, kipaimong hin. Hiche ho jenga ana kiveng in ahivang ilungthim thenglou un um thotho ahi ati chu. Hiva kiveng a ahivang ilungthim hi theng joulou ahi ati chu. Hiche jeh a chu Pakai koma kisih a, ngaidam kithum a, ihinkho hi, hita hi athenna dinga kidel ahi ati chu. Ahin, aman asei chu ipi ham, tulai khangin, nanghon, ve hijongleu chun, bol hijongleu chun, cinema aphalou lou ve hijongleu chun, nalungthim hi asisa ahitan. Hiche asisa ho chu, iti nakisemphat diu ham ti gel lou hila, adang adang ho nahetlut be uva le, iti thenna in najui diu ham ati hi chu. Nahet thei uvem? Adeh deh a, khangdong nalai ho, tehse ho vanga chun, hebe ta hi hitin. Khangdong ho, tulai khanga media ahat dan ho, imacha ve hijongleu chun nalungthim hi thenglou hita chu. Athenglou jong chu thenna dinga kihambol hi chu. Ahivang tua hi athenglou ho, chubanga theng talou ahivanga athenglou ihat be be uva le petrol chu meisik akahna a petrol chu ilhai uva le ipi ti ding ham chu. Mit thei talou ding chu. Ingaichat pa jong hi kichai theilou hel ding tai ti chu. Hiche jeh a chu Pathen in Saul lengpa koma asei hi, Saul ngoh ahi tang, eiho jong ihiu chu. Niseh le hin, imi hinau, imi lui ho, chenmit ding hi chu, tha ding hi chu. Hiche na dinga hi kikhohsah jeh a, Pathen cha hina jal a chu, nangho koma kasei jing ipi ham? Bible hoiten sim uvin. Taona hoiten kiman uvin. Taona ahung uvin. Igenthei phat le nachanga ium sanga Pathen mite ho toh tao chu gal jona ahi kiti kisei sei chu. Thil dang jeh imacha hilou. Hiche gal hi mi jouse asah soh kei hi chu. Hiche gal hi ijo lou uva le, nang jong naki oi lou ding, Pathen kisih ding chu. Ahin Pathen hi hepina dimset ahi ti ihet bang uva, Koi hi struggle abol a, koi hi nomtah a um ham ti jong ahet chu. Nethei uva. Koi hi kisih a Pakai, tunin thil phalou kasei kit e, nei ngaidam ti hi mi ijat ham? Ahilouleh, tabang a phalou sei jongle, khohsa lou, nomtah a hing jing jing, koima chan jong khohsa lou. Hiche ho tabang hi Pathen avet kit hi chu. Pathen hiche hi akisih in, amavang chonsetna noptah in hinkho amang e ati chu ahet soh kei hi chu. Hiche jeh a struggle bol ho, kei hi kadih tapoi tia hinkho mang ho chu Pathen akithopi teitei chu. Akihambo ho jouse Pathen amo koi lou chu. Pathen lampi asempi chu. Gal najona ding, gal jona dinga Pathen in lampi asempi u hi chu. Isuhmang nom lou pi chu. Hijeh a chu lengpa Saul hi lungset umtah, lainat umtah, Pathen in lenga kapan chu kakisih e ati. Tunia eihon jong Pathen banga, Pathen in adei banga hinkho idel louva, iman louva le, nang jong nakisih ding, Pathen jong kisih ding, ihin lo, kana talou ding. Ipi dinga hibanga ikiletsah diu ham? Pathen angsunga, Pathen akineosah ho chu ahil thei ahin, ahil a le kikhel ahin, akikhel chu Pathen lunglam ahi chu. Hijeh a hi Bible a asei chu ipi ham? First Samuel bung 15, Saul le amite Agag lengpa hi ahingin ahoi, ahin hoi tauve ti chu. Bong le kelngoi pha lai, apha laise jou, chule bongnou le kelngoi nou ho hoi laise, thildang apha pha jong akhen un. Manmo ho le panna bei ho bou asumang tauve. Pakaiyin Samuel jah a, Saul leng kachansah, Saul leng kachansah, kakisih tai. Kathupeh anit tapoi, ati chu. Hoitah in sim leu chun, lainat tah a Pathen in Samuel koma asei, Saul lengpa, leng kachansah hi kakisih e, ati chu. Ipi ding ham tile, ama in, ama lunglunga hi, ama lungput banga Pathen dong talou hi chu. Leng ho jousen Pathen hi hoitah in ginna nei u henlang Pathen hi dong leu, igamsung boi lou ding chu. Masang lai leng ho chun Pathen ana gin u chu. Hiche jeh a chu Pathen in aumpi chu. Pathen in ana vet dan chu, leng Pathen in atundoh u hi, Pathen mi tahtah atundoh u hi chu. Ahin leng phalou hung kitun phat na hi, Pathen in suhmang na ding ngen ngen, ajo jo na a, Jerusalem mite ho, Jews te ho, Israel mite ho, abon a kisumang, akisumang lou ho chu gal hinga kikai chu. Hiche ho jouse hi abon a Bible a imu soh kei u ahi. Hiche jeh chun tuni in hitobanga Pathen in, Saul in Pathen in aseipi ajui lou jeh hi, kisihna, boina tamtah chu hitan. Hichun tunin eiho kikhol leu hen, Proverb bung 28, chang 13 chun asei chu ipi ham? Achonset selmang go a chu iti jongle khangtou lou ding ahi. Achonset chengse phongdoh a sumil thei in Pathen khotona akimu ding ahi. Pathen khotona hi iti imu diu ham tia le, ichonset nau, adihlou, athenglou, ilungthim phatlou nau hi iphondoh uva, Pathen koma hi ilelhah uva, Pathen in ingaidam uva, Pathen lunglama ichon diu chu, Pathen in hiche tobang mi chu khotona aume ati. Tunin gel leu hen, kei vang kapha nai ti maithei u hin, eima mihem mitmu a chu kipha soh kei maithei hin, miho toh ikicompare uva, midang ho toh, umchan ho toh ikivet kah uva le, midang ho sanga jong chu iphat maithei u hin, ahin tunin Pathen in aseipa hi najui hinam tipa hi ikigol diu ahi. Mi kitekahpiu te tina ahipon. Pathen in nang koma naseipeh hi najui hinam, najui louva le Pathen kisihna hi ding. Hichu mi leiset a hin mi ikisihnau atam in. Ikisih masang uvin Pathen in thu iseipeh uvin, ijui pouvin. Genthei hahsatna in toh phat ikisih uvin. Ikisih phat le ana kichai ji tan phat hi. Hichun tuni in hoitah in thil tamtah hi nangho jong gel ngaito leu chun, nakisihna hi gel leu chun tamtah um maithei. Ahin tuni in Pakai in ipi asei em? Kisihna ho jouse hi Pakai koma idihlouna ho, isel laise uva hi kisemlhahna, kisemphatna um theilou ding ahi. Ahin koi hile achonsetna phongdoh a Pakai koma ngaidam kithum chu Pathen in amaho tobang chu hepina, khotona anei ding ahi ati hi Bible in hoitah a asei. Hichun Billy Graham nahesoh kei uvin, ama thusim jong najah diu ahin, ama ahinkho beitan. Sottah ahinkho hi ana um ahin, Pathen ana manchah dan chu a address hi Billy Graham USA ti jong chun lhung ding ahi ati chu. Mi jousen ahet dan chu. Ahin aman achaina a ipi asei em? Christian interviewer hon abol, interview abol hin athi kona, ipi ham nakisih pen? Nakisihna pen ipi ham? Nung kipat thah ding hile chun ipi nabol dem ati hi question chu. Tiphat in Billy Graham ipi asei em? Akisihna ho chu agel a le, Pathen, amasa ama asei chu tahsa lama ahin seiyin, tahsa lama chu ka family toh phat hoitah kaman lou hi kakisih e ati chu. Ajeh chu ama hi hava ahitan. In a um man lou. Pathen thusei a hi, leiset pumpi a hi, hoilai lai hi phat anei talou ahi. Hijeh a chu achaina, athina dingmun a alupna a hi asei ahi. Ka insung mite ho toh phat hoitah kaman ding hi, kaman lou hi kakisih e ati chu. Ahin akisih louna pen chu ipi ham tia le, Pathen natong a Pathen ikou a kanop pa hi kakisih poi ati chu. Ajeh chu Pathen in ama natong dinga akou a, anom lou tamtah um hin, Billy Graham vang ama anop jeh a chu, hiche vang kakisih, hiche kakisih louna pen kakipana ahi ati chu. Ale tuhin ipi bol le chun, kipan thah ding hen nang, naneo a pat a ahilou le, hung khanglen, khangdong hen nang, kipan thah ding hile chun ipi ham nabol ding atia le, Bible hoitah kasim kit nom e, Pathen toh hoitah kakingailut nom e ati chu. Na um umna a hi, Pathen toh, Pathen nahou thei, Pathen toh hoitah a kingailut tah a na um thei. Pathen toh ikingailut masat lou jeh uva hi, eiho jong, eiho kingailut te ti ti vang hithei lou hi chu. Mihem tahsa mi ho eiho hi, ikingailut nau hi, hoitah in ve leu chun, genthei hahsat phat le ikingailut nauve. Mi vet dinga hoi a hoi hi. Lhagao va Pathen in kingailut hi Pakai ingailut uva le, mi jouse ingailut thei u chu. Mi ngailut ding iti phat le, Pathen ngailut louva, mi ngailut ding iti phat le hin, ikihambol vanga boi thotho chu. Ajeh chu, jing le thai ni le expect kinei chu. Hita kingailu a, amahon jong ingailu lou. Thil tamtah hung um ding chu. Ipi jeh ham? Mihem alunggel pa chu dihlou hi chu. Ahin Pakai ngailu ho chu, fellowship ma Pakai ngailu ho, mi tamtah kahe e. Amaho ahin, Pathen mite ho ahin, eiho jong ihiuvin. Mi kingailu khu, Pakai ingailut jeh uva kingailu hi chu. Tahsa thil khat i gabolpeh jeh uva, ahilou, i bol jeh uva chu ngailut kiti lou chu. Ngailutna tahtah chu Pathen jal a i bol jouse hi aga um ti chu. Vangam a jong na kisan ti chu. Ahin mi vetna khankho ho hi leiset a kichai ti chu. Sopite ho, tahsa thu na het lou jeh ahi ti hih uvin. Lhagao thu le tahsa thu, lhagao thu in akhokhal ngai chu. Hichun Pakai ngailutna i nei uva le, min ipi na bolpeh, na bolpeh jong na ngailut ti chu. Hiche ngailutna hi Pathen in eipeh u chu. I pengthah ni a pat a umsa ahi ta. Hiche jeh hin Billy Graham in jong, achaina kipat thah kit ding ati le, Pakai, Bible hoitah kasim ding, hasima kasim ding, Pathen toh kakingailut cheh cheh nom e ati chu. Tahsa lama sei dinga chu, kajite ho, ka insung mite ho, pha kapeh lou, kapeh lal jeh a chu, kakisih e ati thu hin. Lhagao a dinga chu Pakai toh. Hia chu ama ahinkho jong Pathen in sottah a koipeh a. Milen milal ho banga kivui a Pathen in phatthei aboh ahi. Hichu ahin, eihon jong tuni in gel leu hen, ipi ham na kisihna pen. Kidong leu hen. Ipi ham na kisih louna pen. Chuni hi, nangma kigel uvin lang. Na kisihna pen chu ipi ham. Na kisih louna pen chu ipi ham. Pakai masanga kidong leu chun. Pathen in eiho eisem jeh uva, kisih talouva. Ama cha ahi jeh uva hi a Pakai hi Pathen. Tabanga kipah ding ham ti hi gel leu hen. Tuni in Bible a kisih mi tamtah imu uvin. Hijeh chun, hiche tabanga kisih louna diuva, tuni a hi Pathen angsunga ibolkhel, itohkhel ho, thathah ahi toh kilhonin, kisem pha kit u hitin. Tuni a pat a hi panla u hitin. Aphalou jouse paimang u hitin. Apha Pathen lunglam chu, hoitah in del leu hen Pathen chung uva hi kipah teitei ding. Pathen kakisih e ati talou ding. Chate ho jong. Chate ho. Chapang ho. Hoitah in gel uvin. Thil tamtah kagel hin. Practical tah jong bolsah dem ti jong kati. Chapang ho. Bible hoitah a sei ho hi ijui lou uva le, phattheibohna ichan lou hel ding. Nanu napa jabol ati Bible asei hi. Chate ho nanu napan aseipi hoitah nangai uva le, nakisihna diu lhom ding ahi. Tua hi inu le pa thu ingai lou uva le, nakisihna sang sang ding, nakisih chai phat le kichai ding ta. Phat a, ahung sot tan ahi vangin, chapang ho ding kaga seinom. Nungah khangthah khat hi ana um chu. Amanu hin, anu hi alo lo a alo ahi chu. Najah kha uvam. Anu hi alo lo a alo ahi chu. Anu kom bu thuh in, bu athuhsah. Ajo jo na le, school a kache tai, tui neipen. Athu thu alo, aso bang alo, anun la, angailut jeh a chu abol. Apa um talou. Anu hi, iti ham alaina val behseh a, achanu angailut jeh a chu abol thotho, ahivanga chu alungthim kap ahi chu. Alungthim akap jeh a chu, achanu koma le seinom lou, koima koma seinom lou. Hitabanga chu, apu, apu, apu le, ajo jo na hi, alungthim keh a, tulai pao a, BP stroke ta chu. Hiche hoitah in ve leu hen chate ho dinga kasei. Thi ta chu, athi phat na jingkah a hi ahung kitho doh le, hiche chapang nu in. Anu hi akou le. Amasanga abol banga, anu hi akou, akou le. Kitho talou chu. Akitho lou phat na hi, ipi mong mong tia agavet na anu hi. Thi den ta chu um talou chu. Chuphat a hi chapang nu hi ha kama kama sei jeng ding jong umlou, ha kama kisih a, anu abon ho abon a geldoh, kisih a kana talou. Aka a, hapta khat kama, lha khat kama hi vanga, anu aka jeh a chu, akisih jeh a chu, anu hi hingdoh talou chu. Hiche hi lainat um tah ahi. Hitobang hi leiset a soh hita. Hitobang in kavet phat le, ilainat a, ilungthim kap hi chu. Ahin chate hon ahet thei lou chu. Tu jing in jong, hoitah in gel u hite, sopite ho. Ikisih uva, mi jouse akichai phat le ikisih diu hi kana lou hi. Tun jong ilungthim hi tah mong mong hita. Pathen hoitah ihetsah hi. Imite ho hi, ilungthim tah val galet. Tol ho jeh a hi lungthim tah gam hita. Pathen thu hi koiman akhohsah talou hi. Bible sim jong, taona jong hi koiman akhohsah talou. Hiche ho lah a hi, tunia eiho ikihil thei u hi, khatvei teng le, in geldoh teitei ding. Pathen hin iseisah ho hi, tijat um tah hi. Ikisem phat lou uva le, Pathen in chung uva ipi hung soh ding kahelou chu, kahelou chu. Kei hita tang, nangho hita tang. Akigih ahipon, Pathen khohsahna inei tapouve ti hi, hoitah a, Pathen in, hoitah a ihetsah hita chu. Hichun tuni in hoitah in kisem thah utin. Tarik 1 ahi toh kilhon in Pathen a dingin kipe thah utin. Pathen koma kisih utin. Pathen koma ngaidam thum ute. Ti hi achaina kasei nom in taona nei ute. Pakai hingjing Pathen. Mihem lungthim atah jeh, aset jeh. Lungthim kaphat lou jeh uvin kalungthim phat lou jeh in. Nangma nakisih in. Leiset a keiho jeng jong, namite nasemsa ho jeng jong Pakai, achung uva nalunglhai tapoi. Noah khang lai banga Pakai, nangma in twisang naletsah a, nasuhmang banga tua jong hi, meiya Pakai Pathen, thu natan ding hita. Hijeh chun Pakai Abraham ahilouleh, Pakai Pathen Bible a nangma in, nasohpa Abraham thu angai jeh a nangman phatthei naboh a. Ahivanga Pakai Pathen, Israel mite hon, apu apate ho, nangma khohsahna ho, gel phat talouva, anop nop a hinkho aman uva, athoh thoh a hinkho aman jeh uvin, Canaan gam lut thei talouvin Pakai, lampi a vaitham gam tauve. Hiche ho tobang hi athusim jong kaja uvin, ahivang kalung athim atah nana lai na. Hiche ho tobang hi Pakai, kalungthim hi sukeh ding koi ham. Tujingkah in nangma in lungthim kehna neipeuvin, lungthim song banga tah ho hi neilah mang peuvin. Nanga dinga Pakai hoitah a kakisem phatna ding uvin, tunin phat neipe nalai uvin. Tu jinga jong Pakai, nangma in nakouna jaja jinga hivanga khohsah lou ho hi, nangma in Pakai alungthim uva thu seipeh in. Nangma thu jong Pakai, avel avel a kangai u hitan. Angaichim jong um tading. Ahin, nachate ho, nangma thu a kipe ho vang, atha tha a nangma navel ding ahi. Tuni jingkah in nangma in Pakai Pathen, kigeldohna neipeuvin, lungthim kikhelna neipeuvin, nangma hoitah a ngailut theina diuvin, kakisihnau sangtan, kakisih talouna diuvin, nangma lunglam banga hinkho kaman jing theina diuvin, kachung cheh uva phatthei neiboh uvin tia Pakai Jesu mina katao ahi. Amen.